Di PE. PE. Oh PE. Nang di gue. Oh PE. Ngendi wong iki ya? Oh PE. Woi. Oi. Dari tadi nunggu kamu lama benar. Ya aku isik nang dalan, wo macet mau. Wah laku, udah laku udusnya. Wis suwi, wis tak dol mau siang. Langsung tak terima bayaran, ya aku langsung rene. Ya maklum, ikan sepat, ikan gabus, Jo, lebih cepat, lebih bagus. Iya, maafin aku wis suwe iki. Iya, jadi mana duitnya? Jagung dhisik. Oh. Piye ceritane? Yo, iki wis tak arep lunasi. Utangku 500. Oh. Tapi tenan udah ngomongin 0,5 juta, 0,5 juta kae. Ora iku sing juta-jutaan ku urusanku, sing penting apa sing kesepakatan wingi iku 700 iku. Kene. Wes, 700 tenan yo. Yo. Wedhus ku wis loro wis tak dol kae. Tapi kudu ngapusi iki. Ora. Sing penting kowe iki taunya beres, yo. Wes. Ora duwe urusan neh yo. 1 2 3 4 5 6 7. Tenan lho. Iki arep megang duit gatal tenan. 700. Pokoknya urusanku beres. 1 2 3 4 5 6 7. Iki 700 ki jo. Ya apa meneh? Kamu ini oh apa meneh emang 700 lho. Saya ini mau apa sukarela apa ya? Jadi caranya kepiye? Iki 700 perjanjian wis tak wekno 700. Saya ini bukan sukarela, tenaga kerja sukarela bukan. Alah. Saya mau ke sana mau beli minyak, mau ngerokok segala macam. Tambahin 100 lagi. Kalau nggak serahin kamu sendiri sama Han. Saya nggak mau urusan sama bapak. Ojo ngono lah. Ojo ngono, kan perjanjian kan 700. Ya 700 iki kan batangin kono, Jo. Aku orangnya upah apa? Arab ngerokok, ngombe, minyak motor. Ya piye iki enek duit 100 iki aku mulai. 100 wae ora apa-apa lah. Alah, piye kowe? Untuk ngebantu malah aku sengsara. Ya wis kowe di dhewe, aku ora urus. Ya wis lah kek ngono, ya wis, aja ngono. Aku dianggap kowe apa? Ya nak nang kali aja ngono ya. Ora, aku iki bantu tenan lho kowe iki. Bantu tenan. Tapi piye iki arep tuku beras lho. Lah engko kowe beli tuku beras lah iki kan pas aku tuku minyak 50, rokoke 50 pas lho Jo. Ora enek ku. Piye kowe oh 550 lah lah. Ora iso, Jo. Aku ini ikhlas bantu kowe iki. Sukarela bantu. Nek iki kan ya aku jasa ne. Tuku piye iki? Aku tuku beras iki. Jaluk-jaluk dhisik lah. Aku arep cepet orang ya nganterkan ini. Nah ya wes nak ngono ya. Pokoknya aku wis serahin karo kowe wis beres iki ya. Yo wes ya. Yo. Ah ya wes. Wes yo. Assalamualaikum. Salam. Tak paling tejo. Nah, wis aku tetak kedak. Buyah sekuat ini jenau duit. Nah, 1 2 3 4 5. 0,5 juta. Tuh, aja seupah kau. Petuang aja keuntungan aja. Keuntungan. Aja pasti ngaku ini peluat aja. P nah. P. Ah, pah, enggak apa-apa kita. Letak dah. Nyopo pi ai. Nah, kang jual lawa. Lau. Ah, itu selate kun nau janji ndawahi. Nau tigang jam 5 lagi lah nyak jo nyak toko mak gi suah mak. Lah sekan lah segala macam nungguan ti. Au janji nak nyak toko mak tiga-tiga. Ya. Ido makau ngakal nyak jo muni. Yo teno gagawa, muruk cuak kene kau. Ido CPI, ido sidullah, ido stijo sa ngakal nyak kau. Teman tedoh. Lamun siliwat, nyak pandai di kam tedoh. Iya okey. Nyanya bu kikim seliwat laju geliak popo dia akal. Mak PI singgu macam-macam akal te geliak lah singgu laju popot. Lagi dia ingat kemoko ikan pedang tu. Iya, kita amanya agung budi-budi ni ko. Masih ko ram dak pergi. Wah kalau pi juga. Kata jadi kat dijopi. Ainya jadi jadi lamun mengeriap na yo mati ka, yo bilang pi ai kam laju tuh ke bom. Pi ai yo. Yo ngakal kenya juga. Tian dau ka tedua ido si pi ai ido semat kasang ido si tian suka kalakan. Iya iya. Namun depan gam tu pus musuhan yo bahkan te ka kusai tedua bagai duit. Jadi positif kau ya. Lakau. Gam nunggu pi ai pi juga, ngodo-ngodo pi. Oh iya iya gam. Nyantai-nyantai pe kawahnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kasakam. Pi ai. Pai pai. Jadi ya, jo kan ngeluh dia. Iya, ke duit kak kakak kak ketung lah. Kau ni cukup lah. Wah, kamu nunggu pi ai pi. Ah, nunggu tijo jual kambing pai. Jadi nak jual kambing nyukop ku belanja ini. Cuman song noah alot wah. Itu jadi pelajaran, jual aluminium. Apa pakai? Iya iya. Jadi buya sakot. Iya iya. Ya alhamdulillah aja buya nyong. Belanja si lengah juta si pakai tejo ni ha. Dia kan ada tak. Alhamdulillah. Baik je nah. Ya ya. Ada jual kambing nah, ada tak nah. Cuma dia terus terang gawah je nah nyo. Napahnya nak ceban. Oh ya ya. Tiga bocor. Ya Allah. Pegat katai ceban. Dah ilah. Aduh ina luat. Ini mata problemnya mun segala macam. Ya ya ha. Okok ya ya. Jadi 2.5 juta nak biasa kuat. Jadi mau utuh lah gai muak hina. Canya cawa ah. Cuma lama je tejo utuh ni je nau. Oh iya. Kat dinya cuma utuh. Jadi je belanja juga tepi 3.5 lah gai jauh belanja no. 3.5 no. Ini no untuk orang mereka kau ah. Biaya ni nyau. Ina cerita nu boyahnya, ya. Pokoknya ajak tejo nu kak selesai nau. Kak selesai tu di tejo. Ya. Tejo kak boyah. Ya. Oh iya. Terima apa tu wah. Ya ya ya. Ah, 3.5 duit tejo. Ya, ya. Jadi aman aman. Iya. Jadi ina cerita nu latihan biasa kuatnya je apa sejak ikut tangguh maknya jo. Ngaku ulam ni. Oh iya iya. Ina pe atur ulam tu. Wow. Seperti yang urusannya tejo itu selesai. Ya. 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 Jadi nak pergi boyahnya. Ya. Ya, izin pergi pamitnya. Ya ya. Apanya? Ya ya. Ya. Jadi nak jawab boyah. PI kan kapan dia? Ya. Ya. Hijau duit tepi 3.5 lah gai. Iya iya nanya ngejelasnya ngejelas pengen kau kurang mu ni hanya. Pusingnya mikir kena cari duit ku lengah juta jadi pendekak mulah. Manha majus kita kado lah tian wah. Ya kada akal PA kopaknya jauh. Iya kada akal kena sedepanan. Duit lengah juta mulah 3.5. Ada bahas PA lagi juga duit kadigam. Nah, jadi pernah jauh boya. Iya. Duit itu kan 3.5. Iya. Nah, say, wow, 3. Nah, katian peskan hijau. Nah, ah. Nah, ini cara 300 saja. Iya. Nah, ini cara. Ya itu say, wow, 3 pak itu sudah tahi tukang tagih, ya doi. Gila, ini aja duit ku kan 5 juta. Ya. Jadi jumlah 300 kan rocok aja. Ya iya itu say, wah tiga itu kamu ngatos. Yelah, yen dah nyak jo kan tejo kan jam duit ni, nyak makan duit ulun 5 juta. Iji pandai kamu lah hijau hijau acur muka hijau lain banget dah. Oh. Jual hubung kambing lah muka. Yo mau makan kak jelas boya. Pak agak hijau pai. Hijau kan 3.5 dolar PI. Hijau tengah woya sekamu ratus ya ika mana. Lah lah, gai. Ya, jauh kan aku ngulah ke duit mat kasang pak. Ya, ya, ha. Bujuk ke duit ini. Nak letih agai. Ini anyak sing atur ya. Bujuk ke pandai di kam terah. Ijo kan duit. Ini tukang tagih, ecek-ecek lagi dingak ke terah. Moko kan sambil pedang ni nyang. Iyo, cuma lami ke ijo jatuh ni yo tejo yo pi ai yo unyen tejo kan ngiker kenya unyen ijo ijo. Jual lubung kambing. Ini bawa jam mau kerja goi. Nah. Ijo sudah tahi kami jauh. Bukan lagi ke hijau mana. Di lengah juta mulah tengah 200 nah hijau geliak. Mungkin hijau kegah tahun lewat. Hijau tahun lewatnya jual kikim geliak. Nah jamak-jamak juga inau wah. Hijau jatah hikam. Ni hijau dah. Ah, je kita. Dia geliak jauh. Mak lain. Buat aku jadi marah dunia. Apa ya? Duit kau suka agak geliak muda duit lengah juta mula tengah waktu ni. Mula ingat. Mesti kelapor guru besar. Lapor, pasien pamung lapor ya. Lapor. Sangun jatah ke tengah orang tu lapor pasien pamung lapor ya. Jatah ke orang tu sebab jadi orang kurang tukang tagih ya. Iya. Pasien pamung lapor ya. Oh. Getiangnya hijau di solimi ten teman ni jang. Kak jakal teku pak. Iyo sang mertian itu stejo itu PI itu mat kasang pegeliak duit kujung akal. Tunggau tek lapor guru besar teman ni jang. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak melai ni tiga pun. Yo yo dak oh. Midar. Ya. Ni awak cerita. Ila cerita bigo mai jo. Nyak je duit tujuh kat gede ya. Diakal tian. Dia suka mertian tuan dia si sakut, dia si agak dapat kasang itu ada au si. Dak au ka jo tan aja. Dia kapit dengan 200 lagi, dia akal ke PI, dia akal ke Han, dia akal ke Tejo. Itu teman, semua kuliah dia kerja. Jadi gaya jauh, tuan. Ya. Jadi duit gunakan 5 juta, dikira je pit dengan 200 lagi. Dia garu-garu PI tewa aja. Itu PI, itu si Tejo, itu si Han. Gua duit kerja 5 juta, pit dengan 200 je lagi. Duit 5 juta je non dinyap Tejo bunyi 5 juta. Singgu itu bayar nyak tijuk pigau, singgu tiga nak tepi tengah 200 ni lah. Kan? Junaan pan ikut nak topok nyak je kat kat tiga panas maksud dah. Apa pan komat beli kenyak rokok apa? Kat tepi 100 lagi duit kerja lama hijau kita. Nah, macam Faham ni je mau aku nyerita. Jadi, gay, jauh tuan. Jadi ajo minggu lewat, tijuk dengan jam duit. Nama aku bayar. Tengok si pulan tagihan, kajakahan kat tengah PI. Utang 5 juta kat di, aku PI tengah 200. Kat P 3,5 lagi kat rugi tengah 200. Anak tiga han ngaku 200 lah jual balak ya no makan ya kau. Sigula juga dia je kira je tepi 100 lagi yang pandai tepang aja tinjau. Tu rasa tengah akal kenyak juga. Ada mungkin nanya nelpon ngopol kan dia. Yo cerita jadi ku ada akal-akal kan kena. Iya. Ijo lemak tengah iskam, imam mulah ijo geliak jual lubung kambing ya, mungkin ijo ngulah ke duit ulun. Hanya nelpon kan. Ada tejak ni kon kedai midal pada jauh jama PI sen. Lah nekot ni ku kat jarang tiga di jauh je ni ku kat lupa lah ni ku kat berduit. Rupa mu kat kat nyakot kat bilang jak ku pak di jauh si jauh. Iya, cuman yo. Ini rumah ada pak ada jojo. Kau ikam jauh kan agan. Gue lahan kikiam. Ah, dah ngisi kambing. Panen kikim nyabuk kikim siliwat lihat dakal kemat kasang TOP. Ai macam-macam di kau kenakal. Ijo kiyo kat nyabuk kikim ku pekak dakal ketejo TOP ai. Ijo pasang aja. Emang ijo dapat jual lubung kambing gelik. Mulai ingat-ingat amun ke depan, amun nginjamin lun duit pilih-pilih ah jima. Dalam jima suka tekan kasar beliat gua nyong kenai ya. Ya mana ya tian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Hijau saya hijau. Iya. Hijau. Hijau sepi ya. Ya, ya. Nah, punya sakit kali. Ya. Iya, you telepon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punya sakit. Iya, tadi. Ya, urusan kan selesai. Kita boleh gila lagi. Kita. Gila. Apa lah nah ini jauh. Bo, yang kurang roh. Aku ditelepon mau. Ini sangkut ini kan cerita. Dia punya duit 500. Nah, jadi tanah sana duit ini ada dibayar kan. Kemarin tiga dia cuma 100 gawahnya bes cerita. Nah, kok iso ngono lho? Ya ki, yang ada oh ya kan ada, orang dia mahal duit. Ngagai itu tukang ngahas. Itu ngasa. Ngagai jauh. Itu ngasa. Iya jauh. Duit ini kan bila ni nama no Tejo pinjam duit. Ah. 500 ya, wes tak pulangin kan? Ya. Nah, uang itu saya pulangin lah sama orang dua. Cuman saya kan beli minyak segala macam itu. Ya, biasa lah kayak menubis ya, biasa. Ya, Ya, kan? Lalu saya kasih sama Han duitnya. Ya, nah urusan kan Nggak tahu lagi saya urusan itu enggak. Jadi Han ini cerita. Jelas semua Han. Wes jelas no. Kena pira ya duitnya. Duit 3,5 300 kat beli minyak kan. Ya. Ya. Kayak dengai itu dah. Duit ini ialah 3,5. Tengah wajah sekamu atau jatah ikam. Ingat muku ikam lagi bedam. Jadi rasa ni jauh kat birias. Jus kita kado dah katanya. Oh, lama kehina. PI tambah Tejo. Tejo kat lunas. Ya, wes aku wes tak wek nak berapa? 500. Ya. Dipotong 150 ya bang jalan lah. Jalan. Minum-minum ya. Udah diserahkan ya juga serah zaman tukang tagih. Ya. Tukang tagih sungai jatah 200 suka virus selesai minum kita. 50 kat beli kerupuk. Ya, tu be. Oh, iki. Waduh. Iki sengkune. Asli dah iki. Main makai je. Sangkut sama sengkune. Mungkin dah salaman kita bawa kat. Balik yo, ambil yo. Aduh, ini nama kau urusan nikah, Bang. Oh, jangan ngadu-ngadu. Ingat pasang karadau. Karadaunya. Ya jadi ya dia kita tuan nama yo gaya noi kam balik. Iya, kalau solusi lagi, maka solusi lagi. Maya segala maka gratis tanah. Iya. Ya dah. Ya. Hijau, dakal ketian kopaknya aja. Duit 500 aja. Dinjam tejo. Katpi 100 lagi kesimpulan tiganya. Geliak kopak. Nah, ni cara motor kamagu riak lagi kita. Nah. Oi, teman-teman dengan ni. Dah tukar geliak dakal tetap motor mak gurek lagi. Hidup aku jadi. Cukup penerak riak saja. Dia geliak dakal PI pian motor mak gurek. Ada warga oi.